Hello bakunzi ba Royal TV, tugarutse kandi ku nshuro yindi. Jewe ni Mugisha Darlene on the microphone, inyuma ya kamera ni Alpha J. So no musi turi ngaho kugira ngo twakire Francais Niyonsaba, amaze iminsi akora ibintu bitangaje cyane mu Burundi. Tuje kumwakira. So guys, nkuko mubibona turi ku kibuga c'indege, twaje kwakira Francais Niyonsaba. Turabona abantu benshi baje kumwakira. Ni urukundo rudasanzwe kandi niba ko ridasanzwe kuba turi hano. Twaje kwakira Niyonsaba kuko yateye iteka Uburundi n'urwaruka rw'Uburundi, adutera intege, atwereka akarorero kuko twobandanya twigenza kugira natwe tubwire ko ico agezeko. Ni urukundo rudasanzwe kwereka Umurundi mugenzi wacu. Turi hano twese, tukaba twongeye tukabona abari hagati mu baririmbyi, umwe yitwa Bface n'undi yitwa Mukombozi, bahashitse bahageze kuza kumwakira nko kumutera intege, kumwakohaja kuba amaze imisi ateza imbere igihugu cacu c'u Burundi. Akamwemwe kari mu maso y'abantu, ndetse no ku Barundi bose, no kuri Francine Niyonsaba kuba yatahukanye intsinzi nk'iyo mu Burundi bwacu. Waje kumutegera Francine Niyonsaba, iki cyagutumiza kumutegera Francine Niyonsaba? Yaba uri mu mbere? Ndumva nari proud n'igihugu. Ariko urishimira Francine Niyonsaba intambwe ageze gushika ingene atejeje imbere igihugu cyawe? Yewe, nabyishimiye cyane, kubera ko umuntu agara ntavuga nka jewe ubugara, ahubwo yari kuvuga ati: "Iyi mikoro yinzaniye nkande bwana." Ariko kubera iyo ninze nemera ko tuyaga, ntabugara kuba kuri. Wabonye ingene twashoboye kwakira Umurundikazi wacu. Ni icyahe ikintu kizima wabonye twakoze, cyangwa se kukiwe nawe washoboye gushika ngaha ushobora kumushyigikira? Ikintu gicahe? Novuga ikintu wabonye uwo Francine arusha abandi, twiteze ku bandi yuko kizoza gishobora kubafasha. Shana nico twari bwabone, nico gituma hari umuntu urabona azana BET Award, azana MTV Award, muzoze Kuko wenyine akaba ari wazanye. Ahubwo byari sansi ko n'abandi bakobwa bari b'abaririmbyikazi bose n'abandi bose baba bari ngaha, ariko ntabwo nabonye. Tetero yaje. Ari ngaha ko Imana ishimwe, ariko nibaza ko atari kuza wenyine, ko ntari wenyine, bari kuza ari benshi, abakobwa bari mu bisata byinshi, abakina football, abakina basket, bakaza kumushyigikira. Amuvuga ko kwifata kubera ko abo twabonye ngaha, abasitari twabonye baje gushyigikira Francine, ni wowe gusa na Mukombozi. Bo hariho igihe bishobora kubagora nk'aya masaha aya masaha twaziye ko hariho abantu agora, cyangwa ugasanga bari ku buzi, ntawubajije. Mugabo ikintu cyose no kwitanga, kuko natwe bitari dufite ibyo dukora, ariko twaje. Murakoze cyane.